imigambi nyamukuru ibiri iriko irarangurwa muri iki gihugu, novuga impinduka bijanye no gukoresha amahera neza azana umusaruro kandi azanira akamaro kanini abene gihugu. Ku rudandaza dukorana n'ibihugu mpuzamakungu vyinjira mu Burundi canke bisohoka, tukabitoza kamakori. Ivyo rero vyose ku makori yari yitezwe muri iki gice ca mbere imiliyaridi 1,000 twarashoboye kwegeranya muri iki gice n'agace kamwe, twarashoboye kwegeranya muri iki gice ca mbere c'umwaka imiliyaridi 1,238 n'uduce tune. Bisigura yuko vyari bipanze, byari bitegekanijwe twaronse 123 n'uduce 7 kwijana, bica vyerekana ko yari yitezwe ku mwaka wose twashikanye ku bice 51 n'agace n'ibice 5 kwijana. Ayo rero ni ya marosete cyane cyane azanana na obera bavuye mu bakontribuable. Hariho n'ayandi marosete nayo nyene azanana cyane cyane abazananye muri tutoyitwa les recettes fiscales, mugabo twita mu gifaransa les recettes non fiscales, cyane cyane abari nk'aya mahera bayaje azananye mu mashira hamwe bimwe twita ama dividende mu gifaransa, canke mu gusora rero waye ku mazu n'ibindi, canke bimwe twita ama redevance que ça soit foncière canke minière, canke kumande yagiye aratozwa ndetse n'ibindi. Aha rero n'amakori akunda kugorana kuri iki gice. Kuma kori twari twiteze imiliyaridi 442 n'uduce 7 muri iki gice, twaronse imiliyaridi 247 n'agace kamwe, nukuvuga 55 n'uduce 8 kwijana. Aha turabona yuko ari aho gushira ingufu. Rero tubakiriye nk'umuvandimwe, tubakiriye nk'umunyenzu. Hano twebwe ntitwahindutse, rimwe na rimwe ubu muze kugira ngo mubishire hamwe, mutubwire byose biri hamwe. Murakoze nyeniteka kundosa kano kanya bashobore kugira ico shikirije. Nyeniteka mukuru w'inama nshingamateka ya Republika y'u Burundi, nyeniteka mukuru w'inama nkenguzamateka ya Republika y'u Burundi, nyakubahwa cegera ca mbere c'umukuru w'inama nshingamateka, nyakubahwa cegera ca mbere c'umukuru w'inama nkenguzamateka, nyakubahwa cegera ca kabiri c'umukuru w'inama nshingamateka, nyakubahwa cegera ca kabiri c'umukuru w'inama nkenguzamateka, bubahwa mwese bashingamateka namwe bakenguzamateka, duhereye ku barongoye imigwi yamaho, bubahwa bakozi bo mu nama nshingamateka na nkenguzamateka, umwe wese mu cubahiro ahabwa n'uhoraho, duhereye ku barongoye, bubahwa bamenyesha makuru namwe bubahwa muje tubazaniye ituro ry'ibikorwa twakoze muri leta muri aya mezi 6 aheze, guhera mu kwindwi mu 2025 gushika mu kw'icumi na kabiri mu 2025. N'umusaruro rero twovuga, mwavuze ati mbega byo bimeze neza canke byo bimeze neza buke buke, ati canke hoba harimwo ibitameze neza. Twovuga nkuko twebwe twabibonye, muri rusangi bimeze neza, kandi na mwebwe muraza kubiturabira uko bimeze.
rero nivyo cari gihe kidasanzwe kuko cari gihe kijanye n'impinduka nyinshi mu gihugu. Nk'uko mubizi, hari imigambi nyamukuru ibiri iriko irarangurwa muri iki gihugu, novuga impinduka bijanye no gukoresha amahera neza azana umusaruro kandi azanira akamaro kanini abene gihugu. Nayo hakaba kandi n'impinduka yajanye mu vy'intwaro, aho amaprovinsi yavuye ku 18 akaza kuri 5, amakomine akava ku 119 akaza ku 42, amazone akava ku 399 akaza ku 451, eka ndetse n'imitumba n'amakartier akava ku 2911 akaza ku 3044. Ivyo rero mu ntango z'uno mwaka niho novuga vyaja mu ngiro neza, vyarameze nk'ibifata umwanya kugira amategeko yavyo novuga bishira mu ngiro neza ku rubuga ajeho, ndetse n'abahagararira izo nzego bajeho, biratuma haba guteba gatoyi mu bikorwa muri leta. Cane cane ibikorwa vyari vyarapanzwe mu kirangamisi cyo kurangura ibikorwa kimwe twita PTBA, plan de travail et budget annuel. Mugabo turavye urugero biriko rumeze neza, kandi uko turiko turakora nta nkeka turabona ko ivyari vyarapanzwe muri uno mwaka vyose bizoheza bigashikwako. Rero ngarutse kuri raporo, novuga ni raporo igizwe n'ibice bitanu. Igice ca mbere ni intangamarara, igice ca kabiri nivyo twashitseko mu bijanye no gutoza amahera, yaba amahera dutoza ngaha y'amakori canke amahera ava mu bundi buryo bwa leta atari amakori, ndetse n'ayava hanze, tutibagiye n'amafaranga ava mu makomine no mu mashirahamwe asanzwe akukira leta, ndetse no mu maproje asanzwe afashwe mu mugongo n'abasanzwe bafasha mu iterambere, ndetse no mu bitaro. Ayo rero niyo mahera yo tuyaronse aheza akacaja mu bikorwa muri bimwe twita le plan de travail et budget annuel pour l'exercice 2025-2026. Ico rero ni igice ca kabiri c'iyi raporo. Igice ca gatatu, ayo mahera tumaze kuyaronka tuca turaba ukuntu yakoreshejwe muri ivyo bisata nyene, yaba mu bushikiranganji, yaba mu makomune, yaba mu bitaro, yaba mu maproje, ndetse yaba no mu mashirahamwe yegamiye leta. Rero uko ayo mahera aba yarakoreshejwe, tukaraba uko amahera yagiye arakoreshwa, tuca tuja ku gisata naco twovuga mbega umusaruro wavuyemo n'uyuhe, kimwe twita rapport de la mise en œuvre du projet annuel de performance. Murazi yuko iyo dutanze ikirangamisi ca budget izokora, turashiraho tukavuga duti amahera azokora azovamwo umusaruro uyu n'uyu n'uyu, tukerekana kuri programme imwe yose, ndetse no kuri action imwe yose, no kuri activité umusaruro twiteze icayo mahera azoza gukora, kimwe twita résultat attendu mu rurimi rw'igifaransa. Hanyuma rero harazaho kubaho no gusozera biri muri iyi raporo. Rero nkuko nabivuze kugira dushobore gushika ku mbona kazoza igihugu cifashe 2040, igihugu giteye imbere 2060, leta y'u Burundi na cane cane hagiye mu rwego shingwa bikorwa kwama gwateguye ibikorwa ku mwaka. Ivyo navyo biri mu migwi itanu novuga, ni vya bikorwa biri mu bushikiranganji, aha novuga ku izito ry'ubushikiranganji twovuga au niveau central,
hakaba n'ibikorwa bitegurwa mu ma projet afashwa n'abadufasha mu vy'iterambere, hakaba n'ibikorwa bitegurwa n'amakomune, hakaba n'ibikorwa bitegurwa n'amashirahamwe yegamiye leta, hakaba ndetse n'ibikorwa bitegurwa mu mavuriro ari mu gihugu cose. Rero ivyo bikorwa byose bigiye hamwe uko biri mice itanu bica bihurira hamwe mu bikorwa duheza tugakora muri leta, biri iyo mice itanu mugabo byose bifise intumbero imwe yo gutunganiriza abene gihugu. Rero kugira ivyo bikorwa bikogwe haba hariho amahera azarava hirya no hino muri ivyo bisata nyene. Duhereye rero nko mu gisata co mu bushikiranganji, aho ubushikiranganji bwose buronka amahera bukoresha, turabona amahera yashoboye kuboneka. Turavye novuga yava harimo yava muri ibi twita les produits fiscaux, ayandi nayo akaza azananye ku rudandazwa dukorana n'ibihugu mpuzamakungu vyinjira mu Burundi canke bisohoka, tukabitoza k'amakori. Ivyo rero vyose ku makori yari yitezwe muri iki gice ca mbere imiliyaridi 1,000 twarashoboye kwegeranya muri iki gice n'agace kamwe, twarashoboye kwegeranya muri iki gice ca mbere c'umwaka imiliyaridi 1,238 n'uduce tune. Bisigura yuko byari bipanze, byari bitegekanijwe twaronse 123 n'uduce 7%, bica byerekana ko yari yitezwe ku mwaka wose twashikanye ku bice 51 n'agace n'ibice 5%. Ayo rero ni ya marosete cyane cyane azanana na obera bavuye mu bakontribuable. Hariho n'ayandi marosete nayo nyene azanana cyane cyane abazananye muri tutoyitwa les recettes fiscales, mugabo twita mu gifaransa les recettes non fiscales, cyane cyane abari nk'aya mahera bayaje azananye mu mashirahamwe bimwe twita ama dividende mu gifaransa, canke mu gusora rero waye ku mazu n'ibindi, canke bimwe twita ama redevance que ça soit foncière canke minière, canke kumande yagiye aratozwa ndetse n'ibindi. Aha rero n'amakori akunda kugorana kuri iki gice. Kuma kori twari twiteze imiliyaridi 442 n'uduce 7 muri iki gice, twaronse imiliyaridi 247 n'agace kamwe, no kuvuga 55 n'uduce 8%. Aha turabona yuko ari aho gushira ingufu, mugabo kubera ko aya makori novuga afise ari make tugeranije uruhara afise mu makori yose, tuhejeje tugateranya na yayandi les recettes fiscales non fiscales, tuca dusanga ku makori twategereza kuronka twarashikanye 102 n'uduce 9%. Bica vyerekana yuko aha ni ku rwego rw'iki gice ca mbere, mugabo turavye ihangirana ryo ku mwaka wose tukaba tugeze kuri 44 n'uduce 4%. Aha hari mu kwezi kwa12 ku 2025 kuri iki gice ca mbere c'umwaka. Ayo rero n'amakori novuga twashoboye kwegeranya muri leta, ari nayo mbere acaheza agafasha ibikorwa vy'igihugu. Tugiye naho ku makori twegeranya novuga avuye hanze, murazi yuko yaba leta ndetse n'uwari we wese arategekanya ibikorwa, mugabo akavuga ati nzofata ideni kugira ashobore kuvyaza umusaruro iryo deni nafashe. Rero n'amadeni tuba twafashe hanze, ndetse hariho n'ifashanyo baduha kugira badufashe mu bikorwa by'iterambere, nayo turavye ku rugero twashitseko rwagezwe ku 42 n'uduce
n'uduce indwi kwijana. Aho rero harimo amadeni dufata hanze, harimo n'imfashanyo baduha, ndetse hari n'amadeni dufata ngaha mu gihugu hagati, kuko navyo biba bitasanzwe bitegekanijwe mu mahera tuzoheza tukegeranya umwaka wose. Rero tumaze kuraba duca tubona yuko urugero muri rusangi w'amahera yinjiye novuga au niveau central dufasha muri wa mbere tutaraja muri yindi migwi y'amakomune n'amaproje n'amahopito n'amashirahamwe, tugeze ku rugero rwa 43 n'uduce dutandatu kwijana, aho hari itariki 31 z'ukwezi kw'icumi na kabiri guheze. Ayo rero n'amahera twegeranya nka leta au niveau novuga central. Tugiye ku masosiyete, aya masosiyete y'amashirahamwe asanzwe yegamiye leta, nayo nyene nyiriteka nko mwavuze muti tuvyerekane muri magufi, twerekanye amahera yarategekanijwe gutozwa kuri sosiyete imwe yose, ndetse ayo ku mwaka yarategekanijwe n'ayategekanijwe kuri uno mwaka, tukaya turaba rero naho n'urugero twageze ko muri iki gice ca mbere, ndetse tukanerekana n'urugero twageze ko tugereranije nayo tugomba gushika ko mu mwaka wose. Rero ngaha hariho liste y'amasosiyete imesha atandukanye ashika 21, mugabo tugiye kuraba muri rusangi harimwo amashirahamwe yaronse yashikanye umusaruro wari witweze mu gutozwa amahera n'ayandi atashoboye gushikana uyo musaruro. Hano utanga karorero nka le Fonds d'appui à la protection sociale, kuri iki gice yagize 84 n'uduce dutanu kwijana, ica ishikana 42 n'uduce tubiri tugereranije kuyo twari twiteze aho tugeze ku mwaka wose. Tugiye muri INSS yarashoboye kwegeranya ibice 109 n'agace kamwe kwijana, ikabigeze tugereranije ku mwaka wose kuri 59 n'uduce dutanu. Ngira ngo bariko baratwereka biraboneka aya masosiyete yose, mugabo hariho kandi ubona uburorero bw'amasosiyete novuga yaronse umwimbu ukwiye bivanye no wari utegekanijwe, mugabo kandi hariho n'amasosiyete ari hasi, tuvuga nk'iyi Kojeruko aho hari hitezwe imiliyaridi 2 n'imiliyoni 546, hakegeranywa muri igice ca mbere imiliyoni 647, no kuvuga ibice 25 duce tune kwijana, ikaba mu kwicumi na kabiri kuyara yategekanijwe ku mwaka wose ari igeze ku duce 12 n'uduce indwi kwijana. Hariho n'izindi nka Otraco ya nyuma nayo nyene igeze yaronse uburyo 34 na bune ni n'igice kimwe kwijana, ikaba yari igeze ku bice 17 kwijana tugereranije n'umwaka wose. Mugabo ka turavye muri iki gicapo muri tableau hari abarengeje 100 kwijana, anovuga nka Sosumo, OTB, Odeka, novuga nka Autorité de l'Aviation Civile, hakaba n'abage bararonka za 80 kwijana nka SRDI, nka Burundi Airlines, ndetse n'izindi nka za Post. Birumvikana rero yuko hari abaronse menshi n'abaronse ayagereranye n'abaronse make, byumvikane ko hariho ibikogwa byo gukora cyane cyane kuri aba baba baronse make, kandi ndetse turabategurira amanama kugira ibi biharuro tubirabire hamwe kugira koko dufate ingingo yo gushobora kuduza amahera yari yasanzwe ategekanijwe. Tugiye ku gice ca gatatu kijanye n'amakomine, naho nyene nuko twageze yuko amakomine ari 42, hariho ayagiye arashikana 100 kwijana ndetse akanarenza, n'ayandi
yagiye araba bijana ndetse nayagiye munsi ya 50 kwijana. Aha twovuga nka yagiye hejuru aboneka hariho nka komine Buganda yo mu ntara ya Bujumbura na komine Bukinanyana, tukaza no kuri komine Gisagara n'Uburorero, tukaza no kuri komine Gishubi, tukaza ndetse na komine Karusi zararonse shoboye gushikana 100%. Hari izabavye 100%, ingizi za komine Bururi zaronse 82 n'uduce kamwe kwijana, ni nka za Gitega zaronse 95 n'uduce 5 kwijana, ni nka za Kirundo zaronse 86 n'uduce 3 kwijana. Mugabo hariho n'izindi rero zagiye hasi cyane, tubona kuzo bari barategekanijwe nka Bubanza yaronse 64 kwijana n'izindi. Mugabo rero ngaha ahano sigura kugira dutahure, murabona nka Mukaza yaronse 28 n'uduce 6 kwijana, murabona ko ziba ziri hasi. Hariho aho usanga ari kubera batagize planification neza, ugasanga bateguye amahera menshi mugabo badafise uburyo bwo gushobora kuyatoza. Nivyo amahera mu makomine ni menshi mugabo uburyo n'abakozi novuga n'uburyo cyane bujanye na informatique kugira bashobore kuyatoza, ugasanga ntibukwiye neza, bikaca bituma usanga bihaye ko bazotoza menshi mugabo koko atanguvu nyinshi bafise zo kuyatoza. Murabona nka Muhanga yageze ku bice 34 n'uduce 8 kwijana. Rero aha rero n'igikorwa gikomeye bisaba ko twicara hamwe n'amakomune koko hakaba icyo twokwita mu Gifaransa les prévisions réalistes zijanye n'inguvu bafise, canke tukaraba kandi ko atabasamaye, cyangwa tukaraba kandi yuko hariho bimwe twokwita amahera ategereza gutozwa mugabo badatoza. Ivyo byose byama byashitse, byama bihari, ugasanga hariho kimwe twita mu Gifaransa assiette fiscale, ugasanga ntirikiratozwa, iyo ntiyakoreshejwe. Naha rero birasaba gukorana cyane n'aya makomune kugira dushobore koko kubafasha. Muri rusangi rero ku makomune duteranije tukagira moyenne hose ku mahera yarategekanijwe muri iki gice imiliyaridi 54 habonetse 35 zingana n'ibice 65 kwijana. Ikindi kandi twonavuga ngaha kuri iki gice nyene c'amakomune ni vya bindi naherako, kuko inzego zari zishasha bamwe batamenya neza uko bashika bakora banashikira, ndetse no muri planification yari yagizwe n'abandi, ugasanga naho harabonetse agahazi. Novuga rero uno mwaka niyo amahera rimwe na rimwe ushobora gusanga yatojwe ari make, harabaye ingufu zitari zike, kuko novuga n'umwaka udasanzwe mu mahinduka y'igihugu c'u Burundi. Tuja no ku bitaro naho nyene nuko ni nko ku makomune, hari amakomune ibitaro usanga byaratozeje amahera menshi aboneka. Twavuga nka komine nka hopitale Bukinanyana, hopitale communale ya Bukinanyana ko yari ategekanijwe yaronse 171 n'ibice kwijana. Hakaba nka komine hopitale ya komine Giharo nayo nyene yaronse 114 kwijana. Hakaba na za hopitale novuga ndiko ndaraba Mbuye yaronse 88 kwijana, hopitale Ngozi yaronse, hopitale communale de Ngozi yaronse 98 kwijana, hopitale do district de Bubanza yaronse 125 kwijana kuvyari bitegekanijwe, hopitale do Fota yaronse 90 kwijana. Handiko ntanga burorero mugabo tugiye kuraba muri rusangi ku mahera yarategekanijwe, ibitaro vyaronse amahera make, kuko novuga moyenne globale ku bitaro bishika
136 ku miliyaridi 120 n'uduce indwi byari bitegekanije muri iki gice habonetse imiliyaridi 86 bisigura ko ari 72 kwijana ikaba ku rugero rwa 37 tugereranije kuyitezwe ku mwaka wose. Naha rero naho nyene birasaba gushiraho ingufu nyinshi kuko nkuko mubizi bene iteka bubahwa iyi raporo uko yahoriza hahora haza raporo ya novuga buryo mu ministeri gusa ibi vy'ama hôpital n'ama commune n'ama société publique ndetse n'ama projet byahora biza no kuvuga ni intango bisaba ko tuca tubona hari bibazo naho twoshira ingufu tukayizera yuko mu nyuma bizoza bitera imbere biza neza. Tuje ku gisata c'ama projet nayo ashigikiwe n'abadufasha mu iterambere naho nyene twagize novuga igicapo cerekana projet par projet naho yatanguriye ndetse tukaca turaba aho igeze mu gushira mu ngiro ibikorwa turabiye ku mahera ndetse tukaca turaba n'umwanya yobimaze kuko turiko turaraba mu bisanzwe yaba projet yakora neza umwanya imaze waca ungana n'amahera imaze gukoresha. Kandi iyo tubonye amahera imaze gukoresha iyo projet tuca tubona ko ari ibikorwa vyakorewe abene gihugu. Rero ni nk'akarorero nk'iprojet mu bisanzwe mara nk'imyaka 5 yategerezwa ku mwaka gukoresha amahera angana na 20 kwijana kugira koko inyuma y'imyaka 5 amahera yose yategekanijwe azobe yakoreshejwe. Mugabo rero turavye muri kino gicapo iyi tableau de bord turabona yuko hari ama projet usanga ari ku murindi mwiza n'ayandi usanga ari hasi. Aha totanga nk'akarorero nk'ama projet munsi y'tableau twaragize novuga tableau synthèse yerekana ama projet ari hasi nk'aya ma projet yo muri agriculture ipipar bebe aya ma projet passereke iri hasi umwanya umaze guhera ni 58 kwijana mugaba amahera bamaze gukoresha akaba ari 13 n'uduce 2 kwijana. Turavye nk'iyi projet de réhabilitation des équipements du centre hospitalier universitaire de Kamenge umwanya umaze guhera ungana na 16 n'uduce 7 kwijana mugaba amahera imaze gukoresha n'uduce 6 n'uduce 7 kwijana. Turavye nk'iyi projet de facilitation du commerce et intégration dans la région de Grand Lac ni projet yubaka amaporo sur beaucoup plus le lac Tanganyika no ngaha mu Gatumba izokubakaho isoko umwanya umaze guhera ni 58 n'uduce 3 kwijana mugaba amahera imaze gukoresha akaba ari 18 n'uduce 6 kwijana. Ndetse n'izindi projet murazibona nk'iyi projet d'urgence sur la résilience urbaine imwanya umaze kugenda ni 27 kwijana mugaba amahera amaze gukoreshwa n'uduce ubusa n'ibice 8 kwijana. Nk'izi rero n'ama projet duca duheza tukaraba guko turafisa ama detail yazo aho turaba activité par activité igikorwa ku gikorwa tukaraba uko kiba carakozwe n'ingorane gifise tugaheza tukarashirako ingufu nyinshi. Hariho n'ama projet rero novuga meze neza nk'izi za projet mera nk'abandi izi projet z'amatara n'amazi nk'iyi projet d'interconnexion du réseau électrique du Burundi et du Rwanda dans le cadre du NERSAP hamwe n'iyi projet multinational d'interconnexion du réseau électrique des pays de Grand Lac, construction de la ligne de 220 kVA na 110 ndetse n'iyi projet Prodesi ndetse n'iyi projet PAENSI ya centre d'excellence régionale en sciences de nutrition. Izi projet ni projet zifashe neza. Rero aha twariko turaba novuga umusaruro w'ukuntu twashoboye kwegeranya ndetse
no kumobiriza amahera yaba ayava ngaha mu gihugu ndetse n'ayava hanze. Tuca rero turaba mbega ayo mahera abajeje kuyakoresha nabo bayakoresheje gute, yarageze ku rugero uruwe. Aha rero nk'uko mubizi bene iteka ubahwa abashinga amateka namwe bakenguza amateka, twarinjiye muri gukoresha amahera duciye muri budget programme. Tuca twerekana amahera yarategekanijwe kuri ministeri imwe yose ku bushikiranganje bumwe bwose n'amahera bashoboye gukoresha, ndetse tukaya turaba n'amahera yagiye arakoreshwa kuri programme budgetaire imwe yose na action budgetaire. Tubonye rero amahera yakoze kubera tuba tuzi yuko ayo mahera akoreshwa hisunzwe amategeko, tuca tubona nuko nibikorwa twotanga akaroro nk'iyi ministere ya ijejwe umutekano mu gihugu, ministère de l'intérieur, développement communautaire, de la sécurité publique, ku itariki 31 z'ukwezi kwa12 mu mahera yose yarategekanijwe hari hamaze gukoresha ibice 35 n'uduce 5%. Tukaca tubona aussi par programme budgétaire et par action amahera yaramaze yaragenewe iyo programme na action n'amahera ndetse yagiye arakoreshwa nk'iyi programme administration du territoire igeze ku 38%, action gestion des affaires politiques yarigeze kuri 32.8%, organisation administration du territoire yarigeze ku 44.5%, coordination des ONG de liberté publique yarigeze ku 45.6%, rapatriement et réinsertion des rapatriés yarigeze ku 21.5%, protection des réfugiés et demandeurs d'asile yarigeze ku 50% n'ayandi ma programme. Iyi tableau rica yerekana kuri ministère muca mubona uko aho ministère igeze mu gukoresha amahera, bikaca biduha n'imbono yo kwerekana ati mbega ibikorwa kuko aya mahera bayakoresha ari uko bakoze ibikorwa, ndetse muri aya mahera yose tukaca twerekana kuri programme imwe yose na action imwe yose mbega yamashira hamwe ayikukira, bimwe twita les opérateurs de programme, bakoresheje amahera ngahe canke agira contribution, aterera ibingana gute kuri chaque programme ou chaque action. Navyo nyene ni ibi biharuro biri ngaha. Ni tableau novuga ndende kuko niho novuga hari ubuzima bw'igihugu cose muri uno mwaka wa 2025 ushira umwaka wa 2026. Turaheza rero inyuma y'iyi tableau tukagerageza tukerekana ku bushikiranganje bumwe bwose ibikorwa byakoretse novuga ku musaruro mwiza n'ibindi bikorwa ndetse byoba bitakozwe ku musaruro mwiza kuri buri bushikiranganje bwose. Niho haha rero tuheza twerekana ku mahera yarategekanijwe nkaha nko kuri ministère du développement communautaire et de la sécurité publique. Turabona yuko hari ibikorwa byakozwe ku bice 100% n'ibindi bitari bwo bikogwe ndetse byari kubusa kwijana. Mugabo ngaha kenshi hari gihe usanga abari bikorwa bisanzwe bitegekanijwe mu gice rimwe na rimwe kigira kabiri, mugabo kenshi ibi nibiba bitagiye bikorwa ugasanga byaciye bishigwa mu gice kigira kabiri cy'umwaka. Rero tuca tubandanya kuri ministere imwe yose tukerekana ibikorwa byakoretse neza n'ivyo twoshira ku inguvu, ndetse tugatanga tukavuga n'ivyo tugiye gukora kuri ibi bikorwa biba bitagiye bikoreka neza cyane. N'amataburo rero atari make. Tugiye kuri ya masosiyete nayo public, turaheza naho nyene tukerekana ama activité yoba yarakoretswe ku rugero rwiza n'ayandi atakoretswe ku rugero rwiza. Nkuko mubibona hariho amasosiyete usanga
afise ama activité atarakogwa, no fata nk'akarorero nka Kamebu hariho activité ya construire un entrepôt de stockage de médicaments à Gitega, iracari kubusa kwijana, mugabo nk'imiti yagiye iragugwa neza nta kibazo yari isanzwe itegekanije. Tugiye nko muri RPP acheter les matières premières zarakozwe ku rugero novuga rushimishije, mugabo nka acheter une machine Rizo, iyo machine ntiragurwa kandi yari isanzwe itegekanijwe. Nuko rero ku masosiyete yose biri ibiharuro biraheza biraboneka, ndetse tukaca twerekana n'umutungo wa societe publique yose, mbega turavye umutungo ifise, tukerekana n'amaresultat yagiye iratanga. Bimwe tuvuga ni nk'inyungu ese, ni nk'inyungu ku mwaka twatanze imyaka 3, umwaka wa 2024 kuko niyo maresultat yaramaze kuboneka, na 2023 na 2022, kugira koko tubone mbega irishira hamwe ritanga umusaruro ungana gute. Niyo yizi tableau mubona, umuntu ashobora kubona ishira hamwe ritanga umusaruro n'amashira hamwe ndetse adatanga umusaruro ushimishije. Hariho nizo tutararonka amadone cyane ibiharuro naya mashira hamwe usanga dufisemo imitahe, mugabo arayo hanze ugasanga ibiharuro nibishoka biboneka, na cyane yuko ari igikogwa novuga ari intambwe turiko turatera muri bya bindi byo gukoresha amahera neza ndetse no kuyagwiza akaboneka neza, bimwe twita globalement budget programme. Tugiye no mu bitaro naho nyene nuko ibikorwa nyamukuru bafise mu bitaro no kugura imiti kugira bene gihugu bavugwe. Ivyo rero vyarakozwe ku rugero rwiza, mu bisanzwe mu bitaro vyose ku rugero rushika ku 80% ku miti yari itegekanijwe. Mugabo hariho les activités d'investissement tubona zimwe zitakoretse, nk'iyi twovuga nko kubaka unité de production y'umwuka oxygene itarakora, matera ataragugwa, n'amakorotire atarubakwa, ndetse n'amaratrine usanga yarategekanije mugabo atarubakwa. Nico kimwe no mu maproje nyene twabivuze, hariho ama activité tubona ari hejuru n'ayandi ari hasi. Tuvuye rero kuri ico gisata tuca tuza ku gisata kigira 4 aho twerekana umusaruro en termes d'indicateurs kuri cya kindi twita mu gifaransa projet annuel de performance. Bega le projet annuel de performance, les indicateurs qui étaient prévus, ibyo tushika koko nk'umusaruro tubona duti kuri iyi programme cyangwa kuri iyi action, ibyo tugomba kuzoshira koko kuri uno mwaka nibi naho nyine tuca twerekana ivyari bitegekanijwe ku mwaka ndetse n'ivyo tumaze gushikako. Aha notanga nk'akarorero kamwe, hariho nka muri ministère de l'Intérieur kuri iyi action processus électoraux où l'action avait un objectif de contribuer à une meilleure organisation des élections. Aho indicateur ya mbere ngaha yerekana c'est le nombre de responsables administratifs, acteurs politiques, société civile et confessions religieuses babaye formés et sensibilisés. Kuraba twari twiteze ko hugura abantu bashika 550, mugabo twaramaze guhugura abantu bashika 500, tuvuga ibice 90 n'uduce 9 kwijana. Aha rero kuri chaque ku bushikiranganje bwose no kuri programme imwe yose no kuri action hariho novuga ama indicateur ibimenyetso, ndabivuge mu Kirundi, ibimenyetso vyerekana ko iyo programme canke uwo mugambi uzoba warashitsweko. Nivyo rero twaciye dushira ko ngaha turabona ko hariho vyinshi biri kwijana ngaha muri ministère ya intérieur, ndetse tumanutse ku bushikiranganje
turaheza tukerekana koko umusaruro wabonetse mu bikorwa twakoze muri aya mezi 6. Naco nyene n'igicapo kinini kuko kirimo ibiharuro bitari bike kuri programme imwe yose no kuri action imwe yose, ndetse n'ibiharuro byari bitegekanije gushikwako n'ivyo tumaze gushikako muri kino gice novuga ca mbere c'umwaka w'ibihumbi 2025 ushira umwaka w'ibihumbi 2026. Muri rusangi rero turabona yuko turavye nuko ari umwaka novuga w'amahinduka menshi, ibikorwa byinshi byarakoretse, na cyane yuko twagerageje muri iyi raporo mu buzima bwose bw'igihugu novuga twaciye muri ibi bice 5, yaba ubwo mu bushikiranganje basanze bakorana n'ibisata byo mu ntara no mu makomune, ndetse n'amakomune yayo nyene, ndetse n'ibitaro, ndetse n'ama projet imigambi shigikiwe n'aba badufasha bamva makungu, ndetse n'aya mashira hamwe yegamiye leta, vyose twaragerageje turabishira hamwe. Ngira ngo turabona ko urugero ari gwiza tugereranije n'ibikorwa byari bihari, kandi turabona yuko tuzoza guheza umwaka ibintu bimeze neza ko byari bitegekanijwe. Rero novuga iyi ni cegeranyo muri rusangi, mugabo turafise aho ibiharuro byaje biva, hariho afishe Excel, ngira ngo abari mu buhinga bw'ivyuma boyerekana, nayo irafise ibiharuro byinshi biboneka, kandi umuntu ashobora kwinjiramo akabona ibintu byinshi cyane. Nama feye Excel novuga ibicapo byinshi, harimo ya marosete fiscale ayamaze novuga aharire detail, hari amarosete non fiscale, yo ni indi feye Excel, hari amarosete intérieur, hariho amahera yajava hanze mu gihugu, hariho yose tuyateranije yava hanze nayo mu gihugu, hari amarosete y'amashirahamwe ayegukira leta, ayo mu makomune, ayo mu maprojet, ayo mu bitaro, eka ndetse hakaba na synthèse novuga icegeranyo nyamukuru y'amahera yose twegeranije nayo twari twiteze kwegeranya n'urugero dushitseko. Hakaca rero haza ndetse na bimwe twabereka amahera twashoboye gukoresha kuri programme imwe yose na action imwe yose, eka ndetse no kuri iyi feye novuga projet annuel de performance uko ibiharuro bimeze, ndetse tukerekana rero kuri chaque activité, harimo na feye ya chaque activité par ministère, mbega nizihe activité d'investissement zizana umusaruro ziri kuri chaque action, chaque programme twashoboye urugero twashoboye kubikorako muri kino gice. Naho nyene hariyo feye nini irimo ibikorwa byinshi kuri ministère par ministère, n'ibikorwa byose byari bitegekanijwe muri ya mapetebeya, dukuyemo ibi bikorwa novuga bifasha gukora ibi bikorwa biba bikomeye bizana umusaruro, nk'ibi byo guhemba abakozi, ivyo ntavyo dushiramwo, ibi byo kugura nk'ibi vy'impapuro, ibi byo kugura igitoro kugira abakozi bakore, ivyo ntavyo dushiramo ibikorwa gusa bijanye n'umusaruro uboneka, ndetse na bya bindi byo mu ma société publique n'amahopito n'amakomune, byose tukerekana ibikorwa nyamukuru byagiye birakorwa. Nuko rero bene iteka bubahwa bashinga amateka namwe bakenguza amateka, niryo turo
babwiye ari byo twakoze muri leta mu rwego nshingwabikorwa ariho tugeze, kandi tugashima impanuro mwaba mwaduhaye, tugashima n'ingene twakoranye n'umugwi wamaho waraduhaye impanuro nyinshi, kuko igikorwa c'umuntu cama gifise aho kigera, ndetse n'abahinga barabivuze bati nta gikorwa c'umuntu kibura akanenge. Abahinga bo mu bizi biharuro baraheza bakavuga bati l'intervalle de confiance ou marge d'erreur, ati mugabe iyo marge d'erreur il faut que cette marge d'erreur soit acceptable, ati kandi il faut que igikorwa kiba dans un intervalle de confiance acceptable mu biba vyakozwe. Turashima rero n'intererano bene iteka mwama mwaduhaye, ndetse n'abubaha bashinga amateka n'abakenguza amateka, biradufasha bikaduha n'ingoga, bikadutwereka naho dushobora kuba tutabonye, bigatuma natwe twiga twongera kandi dutera intambwe bivanye naho tuba tugeze. Nuko rero icegeranyo twashoboye kwegeranya muri iyo mice yose n'umusaruro twakoze muri aya mezi 6. Murakoze cyane, Imana ibahezagire. Murakoze cyane umushinganji wa mbere w'igihugu cyacu Burundi kuri iki cegeranyo. Nako tuvuga ko kuri iyi mponjo muduhaye twumvise ko ibintu bimeze neza, ko ibintu byagenze neza, nubwo hariho